Selum, horas marihita damang dayang dongas saha porsiaon, baju pangusero tau grupo gope papa di acara cepek alay maripola. Ado so pinato hasata ni debata jumulo hita makpanya. Debata jauh para siro na sumuru mulate pasa rohanami Tuhan dia surham. Naing jumulo kami di kumangion hatam ado raksuma ulo siro kami. Asir ham Tuhan ukap roh hado pikiran nami. Asa mangulo marparti hatam bagasa Yesus Kristus matanya kami. Amin. Dita damang denang dongas saha persoon hatani debata di hita di hari Jumat tanggal 4 September 2020 natar surat di Matius 5 ayat 10 sonom madirok disi. Martua mana pina buru-buru ni hala ala ni hati koran ay dinasida do harajaon banua gijangi ido anggo sahana. Dita karunga saha porsiaon dia tumpuk tahun ima jamita nadi dulu parhatuaon nawalwi. Didok martua mana pina buru-buru. Kok asa martua na pina buru-buru. Hata ni tuhata madok. Jamita ni tuhata do madoki. Ala gudang do memang. Akan na pina buru-buru. Ala ni guar ni tuhata ini. Gudang do terlubobi akka parbarita nauli. Na mangadupi akka pergumula persoalan. Di bagasan gulunong. Ala na mangihutut tuhata ini. Alanido bolo tahida sa sitong kasisian ni Tuhan Yesus. Adong do namate alani nama baritahon hatan itu hatai. Mate martir. Bergugo do dilewat debataro dilewat tuhata do. Hatuaon martua do na pinaburu-buru. Ai upana dilewat tuhat do upa dinasida ima harajao banua gitu. Alani ko posro roha. Iko hati dak konoto do tong hati gorang di bagasan gulun sotung masoh sotung gabe gale hita manang putus asa hita lah maka tidak ko hati gorang ni sotung gabe anong muse moto di hita si sogo do sidok nasitong tahong gabe tapertahan tom hal nasongoni alai iko tetap do hita mangulau sitong ani natape sifat gabe si sogo hita songoni do nang akasisian ni Tuhan Yesus songoni do nang siutot Tuhan ni gurang akan mati martir na mangiutot Tuhan ni na mamaritaon hasit tongani alanido tetap margugu tapangido gogo siya Tuhan ni jala posro hata dak kola deportivo kita makirim tahirim do upata di banu agijang di surgo haso nangani alanido pos marohata so do mabiar hita maka tidak ko kasih tongani molo taber salah tadok salah do molo taber nak sitong tabasitong unang mabiar hita justru molo do hita manulupi naso sitongi ido mabahen hasisega alani ikut tapature do naso sitong dos re manang na molo sega TV ikut tapature do asa dekat TV dan mungkin pasokota dos doi ropaneng molo siga ropaneng tabereng seng ni jabuta iko tapature dia no bocor masuk udan songoni do nang hita molo rong na tabereng na susitong iko tapasitong noi ikon taba tahatidak kodo hati korani aiso tigor nga merek taida pangalahui iko tapasitong do asa anggiat mardelan di hati koran alani pos marufata molo pe disagi hita molo pe iba buru-buru hita molo pe gurang aka namanosak kita pos maruhata di debata leonon nado upa di hita ima harajaon banua gijangi hatta matotong madongani hita unang mabiar hita martangia kita tutup hatai jumulo asa dilihut tu hita gugo pos neroha maka tidak kon hasitongani hatta mengurupi hita kama kenang dongas saha persiam unang masohut kita maka tidak kon hati gorangi amin martahnya mari debata Jehovah para sirona sumun ido tututukan naing mahua tidak ko kami hati gorani di bagasan ulu nama sotu mabir kami mangihut ko madok nasitong kosro kanami Tuhan dong anam urupamu do kami alani hupangi do kami gugus yakko urupi pargogoi Tuhan saluhuk na kajolma asa di hati dakon hasitongani molo di bereng akan apeolo molo di bereng na hurang di bagasan hati korani asa di hati dakon hati korani di tonga-tonga ninggulu hapok tibionon kosrohan nami Tuhan di leopodo upa di kajolma na maka tidak ko hati korani i maharajau manuagi jangi
Alani Tuhan, potong maunang mabir kami. Rupi kami bagasa Yesus Kristus matanya kami asuram sak malam kami. Amin. Horas horas.